10 ытла кӗнеке кӑларнӑ ӑсчах паян та шкула пушӑ алӑпа пыман. Вӑл халӑх университетне ҫӳрекен ӗпхӳсене юбилей умӗн кӑларнӑ ҫӗнӗ кӗнекепе паллаштарчӗ. Ку кӗнеке Павел Миронов ҫырнӑ ӑслӑлӑх ӗҫӗсен пуххи. Уфара, Оренбургра ун пек чӑвашсемшӗн училищӗсем пулман. Ҫавӑнпа та 16-мӗш, 15 ҫулсенче комиссар Иван Яковлевичӑн талантлӑ ученикӗ тоже и Миронов, ыттисем шутланӑ Уфара семинари, учительсен чӑвашсен семинари уҫмалла тесе. Вот 1918 ҫулта кунта шуррисем пулнӑ. Уже совет влаҫӗ пӗтнӗ. Ҫав вӑхӑтра земство вырӑсла поддержал и пӗрремӗш ноябрьте чӑваш семинарине уҫнӑ 18-мӗш ҫулта. Пӗрремӗш директорӗ, директор пулса, ну, унччен директор темен, инспектор пулса суйласа хунӑ Миронова. Иртнӗ ҫул шкулта чӑваш халӑхӗн историпе культурин музейӗ уҫӑлчӗ. Пирӗн шкул Павел Миронович Миронов ячӗпе хисепленсе тӑнине эсир шкула кӗнӗ чухне куртӑр пуль ӗнтӗ. Кам-ха вӑл? Ҫакна малтанах калас килет. Павел Миронович Миронов Иван Яковлевич Яковлевӑн аслӑ просветителӗн чи аслӑ, чи пултаруллӑ, чаплӑ вӗренекенӗсенчен пӗри.